Adom gingasi oiriba nationality, jati, sagai, lon, amadi, unsagi machu, mapok si kaktagini, mathang mapokta, karambalamda, kari jati oina, kari lon ngangduna, karamba sagai da tillugani. Mi oina pok pasuyai, pok ta pasuyai, kanagumbana hairak pasuyai, mathang mapok laibra. Soidana laigani, laipam thoi. Maramdi, mamang mapokta, isa isana semlakraba, natraga, irakraba punsidu, handak mapokshida, aina, hinglibani, natraga, panglibani. Masibu, karma kawi. Masi oiramdaba tarabadi, mi kudingmak, chap manaramgani. Kanagumbana, isay hayduna lai. Kanagumbana, mahay hayrai. Kanagumbana, makut masa hayrai. Amukshu adomna hayrakpa yai. Hotnaduna hayrakpani, madu chamada chama lali. Isay hayba mahaysi yawraktaba mida, phanayamna hotnadunasu, mapunsida isay amachumna sakpa ngamloy. Masimak atopa lamsingdasu chap manay. Mama amana phaibok pokpa angang phauba personality manati. Mahay masing yawraktraba angangdo, khwaidagi phaba school da, khwaidagi phaba ozana takpi tambirabasu, karisu kanaro. Masi yaram labadi, ina kairak khunba imungi masa singna, prithibida, khwaidagi singba mi, loina oiramgani. Guru singi mathaudi, angang amada yawrak liba, haibadi, mana mamang mapoktagi purakraba, mahay masing adu kangdoklaga, lamduda, sembiba, natraga, makong sombiba kaktani. Karmana maram oiraga, mathang mapok, mi oigadra, natraga, karambajib oigani haibadu, lepkani. Asumna, loinaidana, mapok amadagi mapok amada ungduna leiba, jibagi, khongchatni. Mathak taginong oina churakibay singduna, tungluba mapamdugi matung inna, machu, manam, amadi, mahaw, ketnabani. Isingdudi amatani. Ngasi, aikoigi pukrida tunglamba ising, nungsagi maisana manil oina paikraga, migida amuk tungkigani. Matamduda, migi isingni amuk haiduna, atopa machu amadi mahaw ama amuk oikigani. Masiga chap manana, jiba natraga miyoibasu, magi arrepa, jati, lon, sagai, laibak amadi, mama mapa laite. Ngasina Englishman, hayeng na Indian, ngasina Bengali, hayeng na Japanese, tikana amatta laiba natti. Asumna, mapok khudingda phangba haksang sing aduna lepa, masing thingamdaba, saktam saktak sing asidi, arrepa sukoi oide. Arrepa ama hairabadi, masing thingamdaba haksang sing bu lauduna chatliba, jiba natraga, atma aduni. Madi lengdabani. Engine amana tongan ba brand gi car sing oiba kumbani. Asumna arrepa nattaba haksang asigi oidaba arrepa atma gi masak takliba bigyan bu sanatan dharma kawi. Sanatan haiba wahay sigi arthadi arrepa lengdraba matam pumbada amadi mapam khuding da chumlaba haibani. Sanatan dharma gi nung amadi pan gi arth kaya hanbayai. Adubu khwaidagi athoiba amadi nung gi oiba arthadi masini. Sanatan dharma di kanglup naidaba miyoi khuding makki amadi matam suppagi oina chumlaba lambini. Kanagumba amana semkattuna natraga haudoktuna oiba religion amagum sanatan dharma di magi mayokta wahang hangba amadi ngangba yadaba lambi ama oite. Madi kanagumba amana semgatkiba natraga haudokiba sunnatti. Ishwar thazaba natraga thazadaba animakna wahang kaya hangduna amadi shingnaduna arrepa asumbabu thijanaba miyoiba pumbagi oiba khwaidagi athoiba lambi amani.